Helo, fy enw yw Sioned, a fi yw eich uwch cynrychiolydd cwrs ar gyfer yr Ysgol Seicoleg a Gwyddor Chwaraeon. Mae yna grŵp anhygol o fyfyrwyr sy'n gynrychioli'r cwrs eleni, sy'n barod eich cynrychioli chi fel myfyrwyr yr Ysgol Seicoleg a Gwyddor Chwaraeon, i gario eich lais i sicrhau eich fod yn cael ei glywed, oherwydd bod eich llais chi yn bwysig i ni. Byddwn nhw'n eich cynrychioli chi fel ein cyfoedion wrth weithio i wella profiad myfyrwyr ym Prifysgol Bangor. Bydd ddigon o gyfle trwy'r flwyddyn academaidd i chi roi eich adborth a'ch barn i'r cynrychiolwyr y cwrs, megis y ffurflen adborth dienw neu'n bersonol drwy gael sgwrs gyda un ohonon ni. Yn hydnod, yn un o'r digwyddiadau fydd yn digwydd trwy'r ysgol. Mae yna ragor o wybodaeth am rain ar ei ffordd cyn bo hir. Cadwch olwg am y codiau QR yn fydd yn mynd â chi syth i'r ffurflen adborth ac i'n gwefan undeb. A fydd yn gynnwys mwy o fanylion am bwy yw cynrychiolwyr y cwrs, y diweddariadau a'r gair dolen gydag unrhyw gamau a gellir bod wedi'u cyflawni yn ddilyn eich adborth chi, a'r gwahanol digwyddiadau i'w gynnal o fewn yr ysgol. Byddai'n adborth o ba fath o ddigwyddiadau a hoffwch weld mwy ohonynt hefyd yn cael ei werthfawrogi i ni. Hefyd, os hoffwch chi gymeryd y rôl o fod yn cynrychiolydd y cwrs, mae yna amser o hyd i gofrestru drwy brif wefan undeb. A gallwch chi hefyd ddod o hyd o ragor o wybodaeth amdani trwy y tudalennau cyfrinachau cymdeithasol. Mae'r cyfnod cyfrestru yn cael am hanner nos ar 30 o Hydref. Ac os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, anfwch inbost at cwrsreps@undebbangor.com. Drwy gymryd rôl weithredol fel cynrychiolwyr y cwrs i'r ysgol, ymgysylltu â myfyrwyr eraill, mynychu neu'n hydnod gynnal digwyddiadau, a gweithio gyda'r staff a dratrysu bydd yr och yn cyfrannu at nid yn unig brofiad academaidd gwych, ond hefyd y sgiliau y byddwch yn eu hennill, bydd yn edrych yn wych ar eich CV.